DR Ciliang ai Nagaland a gutsi service tax jin betan go ku hapu shanga langai. Noklak MLA B Longon ai district a jaile jak shebu tan bandawa tu haplabu shanga nok yagai bu thangjam kilabu ho aibau kongnyu che doko chanyugai. Hoba Commissioner for Person with Disabilities, Theodonald Nakroi, manga aban asugo kibu suge yongokbu movement ayong tedang do hau gigo haubu shanga langai. Tau ngalang pandoi hai haudida. Deputy Chief Minister DR Ciliang ai Nagaland a gutsi service tax, GST, jinbu tan go ku hapu shanga langai hoba state a dambu sale tax revenue du jaujung hausi, daubu tax a ayong pechan mayan hapu kibu shanga chanyugai. GST dan go India indirect taxation system habua jaile jak shebu maibu hapu ki. Hawai jabai nyat GST refresher training cum stakeholders meet 2024 lai Chümoukedima gawana holit ba chanyugai. Hawai tax devolution si post devolution revenue wa aila longbuga Nagaland na center dan go state a affairs tang go jungai la kugo ki hoba sorkare gamdan bandawa tax ho GST system a jinan state a jungai go ki. Hejai Ciliang ai tax officers dan do nyek sangan tax administration habu bandau saubu ba tang kiti go jungai jung haula langai. Jabai nyat Noklak town a MLA B Longon ai traffic island, marketing shed hoba lubu project yon ipugai. Hawai lamdana lawan gibu dan do district a jaile jak shebu tan bandawa sungba labu shanga nok yagai bu thangjam gilabo ho aibau kongnyu je doko chanyugai. Hejai Longon ai development ai bu lawa chigai gawan ho mangsa labu khoi kau bunyubau danai sanau lango jaile jak shebu sungbala shanga mang anggo lulue bu kau kujung haula langai. SDO Civil hoba Administrator Noklak Town Council Rikhodo Richai Noklak Town manga developmental activities sungban gibu habu shanga chanyugai. President All Ward Union Noklak Town Imkong hoba Sukhoi GB Noklak Town gabe ho jalau lamdana kongnyu ngagung tuibang chanyugai. Met Dimapur a Place Bonding Lawan NGOs sai National Sido Tuyu go Intellectual si Developmental Disabilities tan go ipuba State Commissioner for Person with Disabilities Theodonald Nakroi manga aban asogo gibu suge yongokbu movement shanga tedang do hau gigo haula awareness kujung haula bu dogo langai. Sawai Place Bonding ipu lamdana community a manga aban asogo gibu bandau phainai ip yugo chatai lenjung haula bu hoba kongnyu bandau awareness kujung haula bu dogo lagwai. Chairman, Nagaland State Commission Protection of Child Rights, kabu Alun Hansing ai stakeholders tan bandau liku thang jaman organization shangong enggo commission ibu society shanga yaunak sungan gibu a chanchukan gila langai. Hawai School Education Department aidang dogai VC do aidang shanga juyu jung haugo gya hoba state sorkar danggo tuibu saugo kulabu shanga initiate kambu gya dogai langai. Prime Minister Narendra Modi hawai bu Mann Ki Baat lamdan ho dat Akashvani tango ngayang anik je bajiga kaungek matli yua hawai bu dambu chanyu labu. Ho litvi go bu radio lamdan episode 405 kilabu. Lamdan ko Akashvani si Doordarshan, AIR News website hoba News on AIR mobile app ha haudi labu. Hoba AIR News YouTube channel, DD News, PMOC Information hoba Broadcasting Ministry a live haudi labu. Akashvani lamdan ho hauden hongaga hauden paya regional ngayama han hongai di labu. Ho Akashvani Kohima ngalang tango ngalang bandoi eboi pindon go ki koi X handle si AIR News Alert hoba AIR Kohima pai samshi. Atako haba ngalang ho News on AIR app hoba AIR News Kohima YouTube channel agai han dingala tiklabu. Advisor to Chief Minister Apu Medai met Kohima Press Club yo meeting satkai. Hawai press e bu kongnyu kamdan hoba media e bu fraternity si media e bu kamdan kongnyu lai pindon go haula habu shanga chanyon ki. Hejai Medai yai media e bu kamslai ho democracy a kamdong lai dogo lao go ki bu shanga gai chanyu gai. Advisor ai society kabu section pandau jan shokan democracy a kamdong lai ho hau gigo lodi labu shanga tuyu jung hau lakai lankai. Commissioner of Police Dimapur dan go Kohima lamnyua jati patkai hinyua kainong yangbu Excel sam gibu hau longai akamla shanga ngidibu kukai. Me chandatbu gubu ho Commissioner of Nagaland dan go Road Safety Audit National Highway nia komden kubu dan go ngidibu konki. Ho ngakam ko National Highways Infrastructure Development Corporation Limited dan go clearance agu singa shanga kilabu hoba hinyua kamdan nongai gu gibu dan go sangan don kila shanga ngidibu ho konki. Koi kainong yangbu on achai buganan gibu dan lamnyu lubuga hau longai kamla ngidigai. Ura Academy President Dr. Shürhozelie Lietsatse literature ho civilization aibu yaunak kang shangje doko chanyugai. Hawai me Tenyidie Writers si Poet Meet, me toilet ba Nagaland University manga Tenyidie ngauyam ho pandau do shangbu ngauyam je doko chanyugai. Hejai Lietsatse tauga kangan laulabu shanga lubu matlibu ngauyam long dila shanga nyekjau pon nongajung haulagai langai. Noklaksi Tuensang District awa NST bus service lit longje hau longai akambo gibu ho jabung 8 October jawe 18 ka jagan hau longai kamla budokong hidibu kugai. Yard Master NST Department Noklak dan go kainong hau longai kamla bu ji ho tamba gibu digong kilabu hoba ticket ho counter ga sungla ngidigai. Deputy Commissioner hoba District Election Officer Tuensang ngai Tuensang District kabu Assembly Constituency bu Draft Electoral Roll ho DC Conference Hall Tuensang a October jawe 19, 2023 longdi labu koi concern pandau ho jalawa pejan lela ngidida. Tauna pu ngalang han soko hodida athak ko kongyu ngalang han umaida. Deputy Chief Minister TR Zeliang ai Nagaland a Goods si Service Tax chinbu dan go ku habu shanga langai. Noklak MLA P Longon ai district a jailai jak sheibu dan pandau a hablabu shanga nok yagai bu thangjam kilaba ho aibau kongyu doko chanyugai hoba Commissioner for Person with Disabilities, Tetano Nakroi, manga aban asoko gibu suge yongopu movement ayong tedang do hau gigo hau bu shanga langai. Tauna pu ngalang didam baya tau ho jia CBLK dan go nyansang jalau bu kitlabu.